Kalau mau makan narekan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam rahayu, salam metalika, salam tiga jari saudara-saudaraku. Pagi ini kita mencoba mancing lagi di Rumpon Kamin Kubro dengan kondisi air surut kencang. Air surutnya ini kayak kondisinya upwelling ini. Air surutnya kencang, banyak lumut-lumutnya ini. Kita masih tetap berusaha ini mancing bersama mancing Mongkre dan kawan-kawan. Itu ada HUMI, ada Mas Ian. Ini kita bawa udang juga, dapat udang yang kecil-kecil ini. Ada yang 1000-an juga. Ini strike ini. Nah, strike apa? Woi, 3 baja saudara-saudaraku. Yang makan 3 baja nih. Mantap-mantap ini, layak konsumsi nih. Kita amankan dulu ini saudara-saudaraku nih. Strike pertama ini kita amankan dulu saudara-saudaraku. Mantap. Salam rahayu. Strike lagi saudara-saudaraku. Ya, coba baja lagi saudara-saudaraku. Masih dengan 3 bajanya ini. Mungkin banyak 3 baja nih di bawah sini nih. Kan yang lain belum pada mau makan, 3 baja mulu nih yang dapat. Kita amankan lagi lah, selayak konsumsi. Kita goreng garing saudara-saudaraku nih, 3 baja lagi. Mantap. Bagi saudara-saudaraku yang baru menemukan channel Agung Brewo, welcome to subscribe saudara-saudaraku. Kita berteman kawan. Mantap. Salam rahayu. Nah, iya. Pak Ika pras gini masa gitu ini kayak sini tuh kok dikocot pak. Kokok sak ini ra iso giupan to.
gitu. Berani nekat dia nyebrang, dia tuh ada yang patah tuh, dia mau jatuh. Hati-hati Kang Erik. Benar-benar perjuangan yang luar biasa, dia mencari titik-titik spot sampai segitunya dia itu tuh. Ngeri dah, ngeri itu. Hati-hati Kang Erik, hati-hati, pelan-pelan, no, goyang-goyang semua tuh bambu-bambunya tuh. Terlalu gendut sih lo, hati-hati makanya. Rayu Kang Erik, rayu. Ya strike lagi nih. Strike lagi 3 baja lagi. Dari tadi yang makan 3 baja mulu nih. Nikmati aja saudara-saudaraku. Yang rakus lagi 3 bajanya ini. 3 baja mulu. Udah lumayan dapat banyak ini. Salam Metallica, salam rayu, salam pertemanan. Mantap, rayu. Kita nyoba pindah ke depan sana nih. Wah, strike lagi nih. 3 baja lagi. Mau dibantu sama Kang Ian tuh. Kirain gede. Ya, masih 3 baja lagi. Kirain gede. Good Kang Ian, good. Kita centelin di sini dulu jalannya. Kita bawa ke sana. Soalnya tadi tempat ikannya agak jauh, kita taruh di sana. Dari tadi ke sana ke sini mulu yang makan 3 baja. Anginnya padahal udah mulai kencang ini, tapi 3 baja mulu yang nyerang itu. Mantap. Kita ngeliati kawan-kawan ini. Amit. Nyun sewu mas. Amit. Amit Mas Heri, Kang Bos Heri, amit. Salam rayu. Nah, tempatnya di sini nih. 3 baja semuanya tanpa lainnya ini. Yang rakus lagi 3 baja saudara-saudaraku. Mantap. Strike lagi bos. Ya, 3 baja lagi. Alhamdulillahirobbilalamin. 3 bajanya masih nempel ketat, les ini nempel di kail pancingnya. Gue ini bikin ketawa aja dari tadi. 3 baja mulu guys. Patut disyukuri saudara-saudaraku. Amit mas. Tinggi dulu, amit. Kang Erik, amit. Nyun sewu, amit. 3 baja lagi kita amankan. Mantap. Rayu, saudara-saudaraku.
anginnya mulai kenceng, airnya surut ini. Kakap 192 tambah kerbu sementara ini. Dengan Mas siapa nih Mas? Pak Hartoyo. Pak Hartoyo Serondol. Serondol, Barat. Bebek goreng ya Pak? betul. Bebek goreng Sumber rezeki. Sumber Rezeki. Depan Fumira, saudara-saudaraku. Nah, ya. Penampakannya banyak. Ini baru hasil sementara. Baru 1 jam. Oh, 5 watt. Ngelak. Matane murup ya. Plung. Ini UMI Klenger ya aku ajar aku. Ini mancing mongle lho, wah. Ini kaosnya mancing mongle. Ikan target. Oke, kan ini mulai. Orangnya sebelum entek bos, ucul, orangnya mau pesen mangan orangnya ucul sebelum ya. Saya semancing oh bos. Siap deh. Ayo. Mau tahan nih kono. Hari ini tidak dapat kakak bos. Halo saudara-saudara, salam Metallica, salam 3 jari. Wajahmu udah tutup rakyat oleh gandeng toh bos? Buka yang kita ganteng. Kali ini kita udah trip. Lucul kok apa ya Pak? Sempang kowe. Kakak sangkeme sempang. Untungnya sing dhuwur ya rak isor Mas. Super sing misalnya ngono Mas. Kakak sangkeme sempang. Niki mau. Ngono malah gondol blas. Mbek gondole wak kembung-kembung lho. Lha apa sing mlentung-mlentung lho. Endi kuwi? Heeh.
Perempuan muda. Perempuan bayang lo punya. Foto. Balik mana? Balik ke mana? Rombongan di kontrol sih mas. Lumayan ya. Beliau gede. Oh di Pual. Ya sak kakak mani kabeh Mas. Sak omahnya. Kita. Putri mangkatnya warna-warna. Itu balik Pak. Orang